Shalom Marita. Tapuk kama parmingyuta, mari de mahita. Hite-hite goarni de bata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni ton di perbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Huida Tuhani hundul di atas habangsa na tibbo, jala namar mulia, jala akarambu ni pahayan na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala marsijoon manasida songonon, Nabadia do Jehovah Sebaot, go hamuliaon na liat portibion. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale debata sito lusada, debata ama, anak doho ton di perbadia, namandok moleate mahami tuho ala di toppa, di palua jala di perbadia ho hami, hinorhon ni asi doho holong nirham nagodangi, sayramoti mahami di bagasan parmaran doho pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang jala togu-togu hami di hasusudan ni mohal nami, Tuhara jaummu na di banua gijangi, asa disi pujian nami ho, marhite-hite roha dohot hatan na imbaru. Amin. Maret de mahita.
Tangi homa pati ni debata di minggu ta sadarion. Imasulun Lukas 4 ayat 10 sia. Disuruh doa mamarita untuk aka natar hurung asa malua. Tuaka nama pitung asa marnida. Paluahon akan naginosa-gosa. Mamaritahon tahun para sinirohaon ni Tuhani. Ido sahatna. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Maulaon na hombar tu patimi. Amen. Kor ina Esther. Marit de Maita. Kor ina Esther. Marende Maita.
madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogon naso hatu dosan jala amanami, hujau hami do guarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami, sai marasi ni roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami, namate jala nahehe sian namate, nama naik tubuan wagijang doho mangodiho kami, asi marham di hami, sai patotong mahami di haroro hamulateo tuho, oton di perbadia, pangapul di namarsa roha, pamalum masaluhu na bernit binahen ni dosa nami, roh maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asini roha, sai unang tula hami, sai tangihon mahami ho ale debata, ama anak doho ton di perbadia, amin. Baga-bagan ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang, di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung, akan nasado ro tu iban tu debata marhite-hite ibana, na mangolu do ibana totong asa ditangyakon na sida, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Marit de mahita. Tangioma hata ni debata turpu ni epistel di minggu tasadarion di mana tarsura sian Rom 5 mamuka mesian ayat sada 1 ayat 5 tajahama marisika soring asadung dipitori hita dalan tahapor siaon mardame mahita doho debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Alai lumobi sianido pe ay tahalas sondo nang akapar hapor suhon ala taboto di horhon hapor suhonido habingeton ni roha. Alai dang namura hita bahenon ni pakirimon ni ala nunga di useo tu bagasan rohata holong ni roha ni debata marhite-hite ton di perbadia naung di lehon nai tu hita ido sahatna martua do akan atu mangion hata ni debata jalan nau piapsa. Amin. Maret de hita.
tahatiddakon maha porseatai songon na ni ina tidakon ni dongata saha porseao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugon na sohatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohahubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manai tu surgo lahundul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogon na sohatu dosani disima ibana pemamula sogo tutanaon manghumi halak na mangolu dohon na mate. Au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot de hasesan ni dosa dohot de hatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate dohot di hangaluan nasora suda. Amin. Tabigi matiting. Shalom amanginang. Tatangi hormat titing na maragam di HKBP Cinta Damai Minggu Trinitatis 15 Juni 2025. Na perjolo goar minggu dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu Trinitatis hasi tulusadaon ni debata. Dohot topik ni minggu manitikon tahun para sinurahon sian Jahova. 2. Kunjungan gereja kor gabungan di hari Sabtu Minggu tanggal 15 Juni 2025 sadarion patupa kunjungan gerejawi do punguan kor gabungan tu HKBP Hatoguan Resort Palipi Samosir nani uluhon ni pangula nagok tiki tuhat tama nama masuk kunjungan gerejai jala diramoti di pardalanan. Tolu Parguru Malua, hobartu program ni huriata diaka yana kota Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 disakapi huriama na parjolo retreat ni Parguru Malua dohot pengajari di hari Kamis 1 Jumat tanggal 26-27 Juni 2025 na paduahon ujian tulisan manang naholan Parguru dohot lisan rap natoras di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 batuluhon ulaun makatidakon hata haporsiaon manang naik sidi di patupa di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025. Opat padidion nabadia di hari Minggu 6 Juli 2025 patupan ihuriata do padidion tu poso-poso dohot dana nasa tardidi dope tuaka amanami inanami nanaing mambuan yanak kota tu padidion nabadiai asa dipasahat ma surat pengantar sian situa sektor nabe fotokopi akte lahir dohot fotokopi kakak jala ruas nasian luar ni HKBP Cinta Damai asa mambuan surat parhuriaun sian huria haporhatan paling lambat hari Jumat tanggal 4 Juli 2025. 5. Nasorang nah di hari Selasa 10 Juni 2025 di basa-basa hotu hatta do sahala dana bawa di keluarga ni Amata Wanda Soripada Sianturi ST Inata Debi Fani CH Manurung SPSI ruas sian sektor walu hipasdo dana nasorangis songoni nang natorasna. 6. Ruas napida mamuka minggu sadarion nunga pida huria keluarga Amata Antonius Tambunan ST Inata Widya Elizabeth Sinaga SPD
Ruas Sian Sektor Sada, keluarga Pidda Huria tu HKBP Tapian Nauli, Resort Simpang Padang Duri, Distrik Tulupulu Riau Pesisir. Pitu, pembekalan fungsionaris Huria. Obar tu program tahun transformasi HKBP Distrik 10 Medan Aceh, di Patupama pembekalan tu fungsionaris Huria Regional 2, HKBP Cinta Damai masuk tu Regional 2. Imadi hari Sabtu 21 Juni 2025 pukul 8.30 WIB. Selesai meringanan di HKBP Moria Resort Medan Baru. Las Borhat Dosian Huriata, Ketua Parartaon, Bendahara Huria, Sekretaris Manang Admin Huria, Dohot Tolu Ketua Dewan, Koinonia, Marturia, Diakonia, Mandohoti Ulauni. Bawaluhon, sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar Sadarion Imasian NN. Moliatema di Pasa Huriata Tuna Pasahaton sumbangan bunga altar. Pasiahon, Perhalado manang naruas namar sahid, manang na pemulihan, na Parjolo, Perdamaian Sitorus, perawatan di Rumah Sakit Hermina Sian Sektor Pitu. 2. Damaris Borumar Paung, perawatan di Rumah Sakit Latersia Binjai Sian Sektor Walu. 3. Situa Menaris Yahaan, perawatan di Rumah Sakit Royal Prima Sian Sektor 12. Nah 10 pasapuluhon, selamat ulang tahun. Sude Perhalado Dohot Ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, Pasaton selama ulang tahun. Atu tubuh Dohot Perbagason Tuhamu Salubut Perhalado Ruas ni Huria, mulai tanggal sia Juli 2025 1 15 Juni 2025 Sadarion. Saya diramati Tuhatta Mahamu, di Leon Magajang Nyumur, Jala Tuhatta mana masu-masu, hamu marhite pasu-pasu, parton dion nang perdagingon diaka ulam muna. Torok di nama ulang tahun 42 halak, naparjolo, Situa Jamdil Sialagan BSC, tubuh 14 Juni tahun 1944, marumur 41 tahun Sian Sektor 4. Napo 42 hon Epan Dominik Nathanael Situmiang, tubuh 10 Juni 2020, umur 2 tahun Sian Sektor Tolu. Saya diramoti Tuhatta Mahamu, di Leon Ganjang Niumur do di Pasu-Pasu Mahamu diaka ulamuna, hatani Tuhatta Mandok di Poda Opat ayat 10. Saya tangihon alianaha jala jakon maaka hataki asa tambah diho aka tahun ninggolum. Molate manang dihita, molate manang di Tuhatta. Marit de mahita laus tapasaha mapeliata. Inde honde
Martangiang Mahita. Wedeho kami do tutu ale Jehovah de bata habal gaunmu di bagasan ngolunami. Nama masu-masu hami di pardalanan ni ngolunami dia katikina salpu. Suang songoni di bagasan samingguon. Boy hami mangula akau lau nami hobar tulau moni roham. Di bagasan minggum sadarion o Tuhan. Tama hami madok mauliate. Allah ni pamaso-masonmu. Ido ubahin wedehon hami habal gaunmi. Dohot martangiang hami tuadupanmu. Anggiat alusanmu hami. Lausongoni naing tumangihon hatam na badiay hami o Tuhan. Huparade hami rohanak pikiran nami. Di bahini say unang lehon rohanami mapar tunadaw. Alay naing hibul hami. Tumangihon barita naulisi hanguluhonon nami. Sesa jumolo dosa nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Hurian itu hatana hinaholongan na hita damang dainang suang songoni remaja na posobulung. Shalom madita saluhutna. Selamat hari Minggu. Salam sehat amanginang. Sehat dosude mauliate maditu hatta. Hatani tu hatta dihita ima di Minggu Trinitatis. Manang di hasitolu sadaun ni debata. Imana tersurat di buku Panurirang Jesaya. Di bidu ono puluh sada. Mamuka maisian ayat sada. Sahatu ayat sia. Alai parjolo mahu jahahami di bahasa Indonesia. Dungian non secara responsoria mahita. Di bagasan bahasa Batak. Roh Tuhan Allah ada padaku. Oleh karena Tuhan telah mengurapi aku. Ia telah mengutus aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang sengsara dan merawat orang-orang yang remuk hati, untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan kepada orang-orang yang terkurung kelepasan dari penjara, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan dan hari pembalasan Allah kita, untuk menghibur semua orang berkabung, untuk mengaruniakan kepada mereka perhiasan kepala ganti abu, minyak untuk pesta ganti kain kabung, nyanyian puji-pujian ganti semangat yang pudar, supaya orang menyebut mereka pohon terbantin kebenaran, tanaman Tuhan untuk memperlihatkan keagungannya. Mereka akan membangun reruntuhan yang sudah berabad-abad, akan mendirikan kembali tempat-tempat yang sejak dahulu menjadi sunyi. Mereka akan membaharui kota-kota yang runtuh, tempat-tempat yang telah turun-temurun menjadi sunyi. Orang-orang luar akan melayani kamu sebagai gembala kambing dombamu, dan orang-orang asing akan bekerja bagimu sebagai petani dan tukang kebun anggurmu. Tetapi kamu akan disebut imam Tuhan dan akan dinamai pelayan Allah kita. Kamu akan menikmati kekayaan bangsa-bangsa dan akan memegahkan diri dengan segala harta benda mereka sebagai ganti bahwa kamu mendapat malu 2 kali lipat, dan sebagai ganti noda dan ludah yang menjadi bagianmu, kamu akan mendapat warisan 2 kali lipat di negerimu, dan sukacita abadi akan menjadi kepunyaanmu.
sebab aku Tuhan mencintai hukum dan membenci perampasan dan kecurangan. Aku akan memberi upahmu dengan tepat dan akan mengikat perjanjian abadi dengan kamu. Keturunanmu akan terkenal di antara bangsa-bangsa dan anak cucumu di tengah-tengah suku-suku bangsa, sehingga semua orang melihat mereka akan mengakui bahwa mereka adalah keturunan yang diberkati Tuhan. Demikian tajahama di bahasa Batak secara responsoria. Songgop do tuau tondi ni Tuhan Jehovah, alanau miniahan ni Jehovah au, mamaritahon barita nauli, tuhalak nadangol, marsurwau pauliuli, halak parroha nabojok, maniktikon haluaon tuhalak natarhurung, dohot tuhalak natarrate, buhani hurungan. Laho pahicahon rohani halak namarsak di Sion, mangalehon tunasida tupal sikat ni sirabun, miyak las ni roha sikat ni arsa ni roha, ulos namarhadohoan sikat ni todi hatahutan, gabe targuar nasida hariara hati goran, suacuanan bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi halak ruar jongjong marmahan dorbiana, jala aka anak ni halak sileban, pangulamuna dohot tukang porlak anggur muna. Sikat ni haurahon muna na sailaon, jaloon mo silopit, jala ali ni haileson, marolopolop nasida di pertalian nasida, di baheni silopit do tianon nasida, di tano nasidai, ikon maruli las ni roha, saliling-liling na di nasida. Jala tarbarita dia kabangso parbegu pinopar nasidai, jala anak nasida di tonga-tongan ya kabangso, sude halak namarnida nasida, tadaonna ma nasida do pinopar na pinasupasu ni Jehovah, imayanggo sahatna. Hurian itu hata, guar ni mingguta ngatakas na kita bege ima Trinitatis manang hasitul sadaun ni debata Ambrosius madok ia debata nasasadai ima debata ama debata anak dohot debata todi perbadia, jadi mangulumai di bagasan hasadaon natakas. Jala boto otta do, molo halak nama kapersiai di bagasan debata ama, anak dohotodi perbadia, marpakirimon mai, holan tu debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhata nata sobai. Maniktikon tahun para sirohaon, sian Jehovah memberitakan tahun rahmat Tuhan.
Di 3 tahun nasalpu manang 2 tahun nasalpu. Nunga tapes tahun 5 tahun para sirohaon. Ala boa. Ala ikon tu debata jahobado. Aka namar dangoli. Jauh-jauh. Jala debatado. Mangalehon. Haluaon. Tuaka jolma. Na marhaposan tu debata jahobah. Napaduahon molotay da marhite-hite barita nauli. Adongdo sada keluarga mempunyai 4 anak konna. 4 anak konna. Pangiduan ni si 4 talakon sarupa 4 ca. Ahama pangiduan nai. Pangiduan nami bapa na ubal galihonon mo dihami. Ima hempon. Bah, tikos tutu pangiduan mo na yate. Ala di partikian noaingon. Macay riko do hempon pakeon. Ito tehe kamang kainang. Iya kinau sudehita na di bagas joroon noaing. Mabuak kempod do hita. Outsubah hudokon. Tabuad do bibelta. Tinggal alayang go hempon. Tabuad do kan. Tabuad do kamang kainang. Au pehubod do empokku. Hujahan laki sanon. Ito kan. Alay dang gabi tinggal atong bibel. Ima. Dia mai. Ay, Peter Didodo. Oh, di bagasan sadari amang, hamu pa 4, pakai mahemponon, tuna marguna, selama 3 jam. Dah, setiap hari ay belajar di penasida. 2 Mei SMP, 2 Mei SMA. Jadi, setiap hari buat laporan masing-masing, apa yang kau pelajari dari handphone manang HP na pinakemi. Setuju? Sangat setuju. Nina nasida. HP anak pertama na parjolo pitor dipake do handphone naon. Daktu na marguna. 5 games dipakai ibana tong, dibuka ibana. Molo mar games akabawa tahe. Akabawa jarang 2 kali na mar games ate. Tapi ni majo di Rita Jo, hitak kaina, molomar games bawa, saya doh hola 3 jam tahe. Daong, dak saya tong. Ikon pakyo do si pata, sampai 5 jam. Si pata bolo dipakuling inatay, paula so dibege. Sojo, tokinay. Saya namon, inna. Jadi songonido ng anak na tong, SMP do P2 halak, sibuk. Songonido ng nomor 2P. Nomor 2P, sibuk. Di pakai ibana don yan, handphone non. Muka, musik. Setiap hari margodangi may ibana jabu. Setiap hari. Bosan. Ribut may ibana di tonga-tonga ni keluargai. Ribut. Sa ribut na. Ay wasa ribut to. Nganilian HP pakiomu alay tongdang di pargunaho ko dohot dinggan. Bayan non laporan mo. Napatuluhon anak na kalas sa SMA. Manonton may bana, manonton film. Baik film enak, baik film akanamasa manang film porno ibu kay bana sude. Dang sae tong 3 jam. Uliling iba na mamake handphone noon, siyan na bilajar. Alay, anggo anakon, napaupat to ni. 2 jam do dipake iba na, sigano pari handphone nai. Nang pedidokon amanay 3 jam, anggo iba na, 2 jam do. Ahama dibuka iba na, parjolo hatani di batado, ay torido di download iba na di HP nai. Hatani Tuhani peting. Molo berpatokan au Tuhatani Tuhani. Berarti ada nanti tahun rahmat Tuhan. Tahun para sinirohaon. Tahun pasu-pasu. Dohot. Tahun ilmu yang sangat bagus. Nalaho pakiokku di bagasan nguluku. Jadi molo sitangihon ajar nasian nato rasna.
Tangihonon nyodo muse ajar nasian hatani debata. Ima patik pa opaton. Lapatan ni patik pa opaton due. Ikon dihabiar rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tuis rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ay dihanguluhon ni ibana do. Bahwa tahun rahmat Tuhan akan kuhidupi di dalam hidupku. Naki bapak naido maniktikon, pabuahon mamaritahon. Ay molosongoni tahe hamok ka amang kainang, hitanuaing nangung, mempunyai akayanak kota. Songon bangso ni debata, ima bangso Israel na di bagasan habuangan. Di bagasan habuangan manasida. Alay molo di bagian na patuluhonon. Ima panurang Jesaya 56 sahat tu 60 ima trito Jesaya maniktikon taun haluaon dohot kemesiasan Allah akan dimunculkan. Ima molo di Jesaya. Jadi nunga di baga-bagahon tahun haluaon dohot maniktikon ikoronama ima Mesias nama ngalihon las niroha tutong-atongan ni bangsoi. Alay taida mahamok kamang dohot tamak kainang. Tarhurung do bapak nai dihilala. Ditiktikon ibana nadenggan tu anak konai, alay anak konai, tolu sian na opati, dang makanguluhon dohok denggan. Hape nakin, molo dibuka anak konai, aka pilim-pilim naso hasea, manang pilim naso denggan, manang na pilim na denggan. Dipijap po mo sa hempon ito dongan nai, margati-gati, adong marisikir rusakan natong. Songonido nang akanatobas pe ibarak na. Moloy do kon akaparmain tu akasibatuana tu omakna. Oma, hosonang maho di jabodah ninna donia tu natabas nai. Hola pahupu mo pejaga au di kantor. Di kantor ma au da bapa. Oma marisod dohok bapa molohonan bapa dohot oma mangulu petong. Alay sa hewan atarhurung do dihilala natabas nai. Majaga pahupu nai. Alana Roma tongopung nai sipata bolo di leon kebebasan tu pahupunay. Mula maparman nai manang borunay siya kantor. Amang ay songoni do hape oma di beko. Pahupumon. La ipasobuho do songoni. Sude marserakat di beko oma. Ibain pahupumi. La di pasobuho songoni. Inna parmay marpanialay ka parmay nesono te. Akamang kainang kadabur judua te. Dang di bae songoni tu simatuana. Do tu oma narupani. Di doko do majaga pahupunay. Bapani. Molo tu kantor raw da bapa, manang natu sikola ang mengajar, jaga mapahupumon, hulam majaga pahupumon peho. Angko pertama-tama tok tabodo, hungahulop pay dahamu di dapur, pak mangam mahamulo pahupumunay. Hari kedua, hari ketiga mulai ma, ujung na ngabo sabi upungon atong majaga pahupunaw dili makibebasan. Ini HP, main-main kau ya pungnya. Baik-baik dunia no pungna. Alay buhado asa menyenangkan rohani upungnay itu pahupunay. Alay Roma, tepak mo sa borunay manang naparmen nay. Di naman, bah, ay gabi di loanos, omaondo kebebasa to akapahupumi. Iluas armiami, bebas na sida soni. Hewan natap singgung ma, nato pasisipata siyan anak ko ni. Hape niya burjo ni wahani borunodo do parmen non, niyan. Dang na pola mabahit tersinggung sebahagian. Niyan nato pas nay, adong do niyan. Songon, nato pasi mak papani. Mada songonon tolema. Napatut boy asal mau oma unang madabu pahupumi pasobu marisi. Adong lo niyan nama doksongoni. Alay orang tua nama jaga pahupu si pata kadang membosankan. Hebana tarhurung. Jala gudang dihilalai bana. Bagaimana gudang tantang aku nama jaga pahupun. Au nabahi 10 anak kokuboy do bebas subahin. Puasa majaga pahupu hola 2 do manang nasada. Gabi uporak nama jaga pahupui. Ay tikos na tayo kamang kainangi. Amang opungon yan, pitor dia lusi do tikos. Mambay tersinggung masongoni parmay dohok buru, dohot hela ng anak. Dangarok tikosi.
purjudo. Ima nataida alay di dia na nakin manitiko tao parasib ni bahaw ni molo taida nakin di naung binagabagahon ni debata ay di Lukas opat inakin sesuai dohot patiki iman naung jinahahon ni Tuhan Yesus di padan na baru alay nunga di suribakon panorang Jesaya di Jesaya ono pulsadon songgob do tuau todi ni Tuhan Jehova Allah naung miniahan ni Jehova au mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol barita nauli tuhalak nadangol marsurwau pauliuli halak parroha na bojok maniktikon halwaon tuhalak natarhurung dohot tuhalak natarate buhani hurungan molo taidah mo kaamanami dohot inanami godang ni ulaon na ni ulani aka na porsiai termasuk nabi naritahon ni Tuhan Yesus ima mamaritahon barita harajaon ni debata jalan nga sa hati tatutu minggu Trinitatis manang dihasitul sadaon ni debata asa pasikopon mulai sian minggu Epipanias natadalani minggu Eksaudi, minggu Rogate, minggu Kantate, minggu Sexagesima, minggu Judika, sahatu minggu di Haromon ito di Perbadia, nang sahatu hasitolu sadaon ni debata di Trinitatison, asa di Pasikop ma Gabe, Majalo, lasniroha manang haluaon, sian Tuhani nata hilala si pata, tarhurung hita alani, panggosa-gosa ni ngolu hadagingon na ditanoon. Hapeta alami do nang pe adong ibana, namora ibana alay, diadopi do si pata hadangolon, nang pe namora ibana manang napogos, di jalo do barita nauli di bagasan ngoluna. Nang penamora ibana dohot na pogos alay ditiktikod do to ibana haluaon nang pe na mangelami aka hasulitan ibana di bagasan pardalanan ni ngoluna alay dilihod do to ibana las ni roha ima si jaloon niaka na mangulu di bagasan holong na siya tuhatay di bahini maritehi tihatan itu hatan waing di ayat 2 nung atakas nakin tabege maniktikon taon para sinibohaon itulah rahmat Tuhan memberitakan tahun rahmat Tuhan jadi bolo Jesaya ono pulsada ayat sada satu ayat siam ima jauh-jauh do tuhita asa tajalo haluauni molodang tahilalahitan waing halak nadangol molodang tahilalahitan waing halak na marsak molodang tahilalahitan waing halak na tarhurung alay naing tadok di bagasan nguluta iya debata ima debata ama anak dohoto di Perbadia ahado ulaw ni itu saluhut na jolma ima asa mangalihon taon las ni roha mangalihon pasu-pasu asa didideng-dideng bangsoi asa diopa bangsoi asa dimanjakan bangsoi asa dipasu-pasu debatado ulaw ni saluhut nahita akan hinaholongan ni tuhata di bagasan pardalanan ni ngoluta molo ditiktikon taon para sirohaon sian Jehova ahama si buatotta nunga didok nakituhita naing dota jaloi ay dia pulih hita di bagasan pardalanan ni ngoluta molo husuko kita nuaing hamo kaaman nami dohot ina nami hiya do hita marsahit hiya do hamu marsak hiya do hita nakin targugut manang mardangol alay molo hita madokon hiya do hamu amang dohot tamu inang tarhurung holan na tarhurung tapi kiri holan na di penjara do hape di son molo didok hata tarhurung di son ima akka hamaolon manang tantangan na taadopi di bagasan pardalanan ni ngoluta
naing do di palubang debata di bagasan pardalanan ni nguluna. Adong do namarguar si losok. Losok di sude. Losok di namulaulaon. Losok lahomar minggu. Losok di tuhapogoson. Losok lahomar siajar. Ujungna molojol mana mangulu di bagasan halosokon. Madabu mai tungolu namarpogos. Takas do tatu siate hamo kama nami do ina nami. Asal losok mahita dari garijau sude. Holan na hudul mangam modom, hudul mangam modom, hudul mangam modom. Taulah honi di bagas tabe. Ahado naro hapogoson. Ahado naro arsak ni roha. Ahado naro perbadaan. Ahado naro pembuangan. Ahado naro hamaolon. Ima nabi nolus ni ngolu ni silosokon. Dipaingot pa ibana dang marguna di bagasan ngoluna. Diajari pa ibana dang marguna di ngoluna. Molo marsak, molo adong akahamolo di bagasan ngoluna. Heran asositaono doi di hilala ibana. Mados dos sude. Songon anak kon na opak nakin. Songon anak kon na tulus naknani. Mangolu do nasida di bagasan hatakangon. Jana dang ropak kirimon na denggani di bagasan ngoluna sida. Dang di hati dakon nasida debata di bagasan ngulu nasida alai anggo anak na sino morpati nakin di jalo ibana do HP alai dipakai ibana doi dohot dinggan disuruh amang naido ibana mamakke 3 jam alai dipakai ibana doi 2 jam ai dipakai ibana do tiki sa denggan na adong do pakiriman na tu amai ima ikon lehonon ni debata dope naubal ga pasu-pasu tuau 5 tahun para sirohaon di bagasan minggut ta sadarion hamo ka amanami dohot inanami aka ahado tahun para sirohaon nong tabilang-bilang isya tuhatai parjolo ikono kuhonot tado mangolu hami di bagasan barita nauli tarpasu-pasu hami di akka ulaon nami denggan ngulun yakay anak kon nami dang songon anak kon ni amat ta sinakinani na opati opa geleng na tulu dak kaseya sada do na haseya anggo anak kon nami 5 alai holan na haseya sude molonita amin akamang kainang amin nato holan na haseya dinggas sude dangadong si ula naso denggan dangadong si losok dangadong si pogos alai dia do di si pistar dohot si mora imang ngulun yakay anak kota gabi adong ma di ibana mangapuli akana marsak ima ulaw ni si pistar dohot si moraon mangapuli akana marsak pauli-uli akahalak parroha na bujok hola di ida ibana jolma marsak ditangyakon ibana hola di ida ibana jolma mangolu di bagasan si taonon di topot ibana ditangyakon ibana dohot denggan alaya dong do namak komik kami songonon buasa di HKBP honan nama jamita hondo di boto mabahen aplikasi dalam kehidupan dalam tahun para sirohaon di bagasan tahunon secara pribadi satu hami ay bohado hurwa anggo tahun rahmat Tuhan dada sian nama baritaho ni jaloon ate hamo kamanami do inanami siani sedo ima sian debata Jehovah. Jadi dengan watong lohonon, molope di baritahon parbarita nauli bahwa tahun ini adalah tahun rahmat Tuhan. Kita yang menerima karena kita yang melakukan. Alai bolodak taulahoni, dang jalo otai, nang pedi baritahon akka parbarita nauli, ikon mangolu di bagasan hasitongan, asal nang tarhurung ibana, asal nang lalap ibana di bagasan hapogoson. Aikon na mangula dohita hamuaka amanami dohot inanami. Dangala di baritahon parbarita nauli, gabi parbarita nauli mangali pasu-pasui. Gabi di pasahat akan ahubang daong. Alay sian ise doi. Ima sian debata para sirohai. Ima siat tuhata Jesus. Naung mangolu di bagasan hasitolu sadaun. Natakas di ngolu niya kana porsiay. Di bahini margogo mahita alanung ngaro tahun
panugunugu tuhita, alanu nga ditiktik ko tuhita, taon las ni roha, gabe, pahit cahon rohat tamay, nung nga dido nakid di ayat tului, laho pahit cahon roha ni halak na marsak di Sion, mangalihon tunasida, tupal sikat ni sirabun, miyak las ni roha, sikat ni arsak ni roha, ulos na marhadohoan, sikat ni todi na tahuton, natarguar nasida, hariara hatigoran, suacuanan, bahen puji-pujian di debata Jahoba. Alani marhite-hite hatani tuhatan waing, di paingot mahita, asa tok-tok kita maju guar ni debata, debata Jahoba, debata ama anak dohotot di perbadia, namar muliai tok-tong, di bagasan pardalanan ningoluta. Tuhata mana mamasu-masu hita saluhuna, tapak ke mataunon ari-ari ningoluta, mamuji pasangapon guar ni tuhatai, ay di parmahani dohita, jala dilehon haluaon nabalga tuhita. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho ali Jahoba debata amanami, di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nung adilihon ho di hami barita nauli, jala tahun para sirohao di tahun 2025, hupake hami sian Januari satu bulan Desember, ari-ari ganuptiki sosoan muhami Tuhan, asa mangulu di bagasan hasitongan ni barita nauli nasian hoi, pargogoy mahami Tuhan, ajari mahami Tuhan, lehod di hami hasitongan ni barita nauli na kutangihon hami, asa toktong marlas ni roha hami jala marulopolop di bagasan ho. Tuhan, sa palanaw kutangihon hami barita nauli sayunang songon bangsomi, nalalap na sida, mamilang-milangi mula-mula kami musa itu Jerusalem, naikon hami do namin bangon, gabi tubo madinasida halosokon, gabi tubo madinasida natarlalap, tubo madinasida ima lalap di bagasan ngolu pardagingon, hape di baritahon na posom Jesaya do paingoton bangsoy, unang tarlalap na sida di bagasan habuangan, dilehod do pos ni roha, maniktikon taon para si rohaon, ido na dipasahat, alay jot mabiyar bangsoy. Songon ido na kami hala Kristen pe o Tuhan, jojo do hami lomos nang penang dilihon ho baga-baga na denggan, dihamyak ka na porsia di guar ni anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Di bagasan minggum sadaryo Tuhan, sa palanang marsar hami dohot ho marhite-hite barita nauli, sa iboy may huhang uluhon hami. Tuhan asimar ruham, di bagasan sadaryon pe, malunong nga marsar hami Tuhan dohot ho marhite-hite hatam na badiyay, mulai siyan sikola minggu, minggu manugot, di bagasan minggu aryanon pe Tuhan, say ho matoktong na madongan ni hami, say unang tarhurong hami, dingolu hadagingon nami, alay naing mamangulu hami dingolu partodion na manoktong na siyan hoy. Say toktong tiroy hami Tuhan, mangulahon lomo ni roham. Tuhan nami jala debata nami, tangyak konon nami dua karuas ni Horiam. Mulai si anak kanamatua, naposok, nalalak di bagasan parkarejuan na pe Tuhan. Paingo masa parjolo mamuji pasangapon ho. Alay bolodang boy bedilakahon si majoja na rotu bagas coba mo Tuhan. Say patinggil masiparion na sida lau manangihon suarami. Jala pakulingi matoktong ali Tuhan. Asaboy na sida marsar dohot ho. Marhite-hite todim na badiyay. Tangyak konon nami do karuas muna di bagasan parsahiton akan di rumah sakit nang akan pemulihan pedijabu Tuhan. Lehon madina sida hamalumon. Daoni makana marsahit Tuhan. Asatong na sida madok mauliati itu adupan muna badiyay. Namarulang tahun pe Tuhan di bagasan sa minggon. Lehon ma disaluhu na karuas ni Horiam. Umur na gajang dohot pasu-pasu jalaboy na sida madok mauliati. Dihinabalgan niya siniroham na saha di bagasan ngulu na sida. Nang akakeluarga na berbahagia pe Tuhan. Sayhoma toktong na mga lehon akalas ni roha. Tangyak konon nami do oli Tuhan. Ianakon na pinalumehonmu. Di tonga-tonga ni keluarga ni ama nami. Ruas ni Horiam. Hipas dodak dana kisongoni nang natorasna.
ibur-ibur magodang matuhan tugu-tuguan na, jala naboy do muse, ajaran na iho Bartolomo ni Roham. Songoni ng ama namin, ina namin na tawas na pe, patu madiak kasibahenon lau pagudang-gudak ko nakayan ako ni. Lau songoni maalituhan nami, malutong adong perwas ni Huriam na pidasian hagabipi cinta damion. Alani ituhan sa itong marwas na burju na sida, tu Hurian na nidapoton na pe. Tuhan, dia ka program ni Huriam, secara khusus dia ka parguru malua, naong belajar na sida di bagasan nasa taunon. Tabay mahabisuho doho tapis tapat dia kaya nakon nami haburjuon. Unang tarhirim akan atoras ali Tuhan. Lahu mangajar ya kaya nakon. Jala marsihohot makatidakon. Tuhan debata, Tuhan Yesus. Doho tod di perbadia doho. Nama dongani doho nama ngurupi na sida. Tuhan, godang nahupangi dohamis yan adupanmu na badiay. Nang dia ka program na naing ulahonon nami do peditongatongan ni Huriamon. Say homa ali Tuhan. Natoktong mangalihon habisuho doho tapis tapat di parhalado. Nang dia karuas ni Huriam. Pasada karuasmu Tuhan. Lau manob baho di bagasan pardalanan ni ngudu nami. Songoni nang akaparhalado pia Tuhan. Say paso-paso dia kaulaon. Sigano pa rin na pinasahatmu. Dito nga tonga ni keluarga na sida. Tuhan nami jala di bata nami. Holan hodo haporusan nami. Dangadok pangalualuan nami dukon nasya ni Roham. Molo dilehon ho haluaw tubang sonan hinaholongan mi. Lau sulehon manang kaluaw di hami songon hala Kristen. Na porsiya na makaposiho toktong di bagasan ngulu nami. Sahat di homa ngulu nami ngulu niya kaya nakon nami. Na jonok nang nadaw. Pamuti matoktong na sida Tuhan. Nang kanamarsikola pe. Asa toktong na sida madalo hasil na duminggan. Nang kaya nakon nami pe na mencari pasangan hidup. Sa ipatongod din na sida, asalas mo na sida tong. Nang diak kaparkarejuan pe Tuhan, pasu-pasu matoktong. Bangso nami pe Tuhan, sa ihoma natoktong mga ramoti. Nang aka naposom na mamaritahon barita na uli. Say ajabi mamarhite-hite todim na badiyay. Asalam tabak kabilangan na porsiya. Digawar ni anak mo Tuhan Jesus, Tuhan nami. Songoniman ng kunjungan korgabungan. Naborhat na sida tu sa sir Tuhan. Dinalaho borhat na sida. Sahat tu namulak mo sa ito medanon. Rapon homa di bagasan hahipason. Asa pajupang rap dohot keluarga. Atong nang mula mahami Tuhan. Siatong ani bagasmon saluhut na. Ama ng ina ng kayanakon pe. Say dapotan asin ni Roham mahami. Taon para sinirohaw ni. Suaton ma di keluarga nami. Mga sahon Kristus Jesus Tuhan. Tangihon jalauloy mapangiduan nami. Sesama ng dosa nami. Amen. Maredehita laos papungupilian. Ringkas au
Tatangi akon ma pilihan na tapapungon tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang nisil lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami debata ama anak dohotod di porbadia nabadia doho jalagok hamuliaonmu liat portibion pinuji jala pinasangap maho rodi saliling nililingna alani asini rohamna uksahat tuhami dohot tu sude huriam namarlas ni roha dohami nuaing Allah naung dipapatar jala dipatar dahon ho tuhami hadirionmu holong ni roham asi ni roham labas ni roham hasesaan ni dosa hanguluan sogot artas lehononmu sogot rodi uhum sidabuonmu sogot naso habilangat dosude nai ai nasodung niat tusan ni jolma dipatorang hodo tuhami nasodung ni ida ni jolma di patarida honhodo tuhami nasodung ni hasiholan ni portibion di buan hodo di hami nasotar lehon portibion hodo tuhami di lehon hodo tuhami alani i hupasahat hami matuho daging nami toddi nami rohanami rodi saluhutna na di hami asapatauonmu hami tuharajaonmu na di Banua Gijang hodo mano pahami ubahin tubuh hami tu hasianganon sai topa jalapai baru mahami asa tubuh hami padua halihon jala gabi partohap di hasianganon narosogot di labung mi nauduk jala serep do rohanami tuho mangalihon rohanami sai bahin mai ingananmu sai homa na mangula jala margogo di bagasan hami sai paujung ulaon na pinuk kami di hami naung sinahapmu guarmu tuhami naung tardidi hami tu bagasan guarmu nabadiai asahami diho jalaho di hami sai lam tanggali rohana buruksian hami jala solukor rohanai baru tuhami asabadia parangenami pabuan naung mauliate rohanami tuho sai pargogoi mahami asahu parangihon hami sudena nidokmu tuhami pabuan naung tutu hami gabe akanakonmu jalapanian di hanguluan sogot sai paian barita nauli di hami asa adong gogonami saliling hubulus hami hasianganon sai patogu haporsiaon nami marhite tod di perbadia sahat ro di hamatian asa sahat hami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang lihon matuhami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ayo,
mapasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala dewamuti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakko Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.